Ntawm no kuj yog phem niam vauv mab xeem Vaj. Kev pab thaum koj xav tau, kev pab thaum koj mus ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Thaum lub sij hawm koj ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv uas tshwm sim los ntawm tus li no kab mob coronavirus los yog COVID-19 no, koj yuav mus nrhiav txoj kev pab cuam tau nyob rau qhov twg? Tus kab mob coronavirus tau ua rau kom peb txoj kev cai, peb txoj kev ua neeg na txawv dhau hwv lawm. Nws ua rau kom peb nim no uas tau caiv ntau tsav ntau yam, txwv tsis pub peb ua qhov no, tsis pub peb ua qhov tod, nws tau ua rau kom peb muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam. Ces hnub no kuv tuaj qhia me ntsis txog cov kev pab uas yog pab rau yus yog tias koj tau ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv uas koj tsis nim no ua li tsis muaj leej twg koj yuav mus tham lawv mus sab laj tau txog, ces cov chaw nyob nim no los yog cov xov tooj no yog cov yuav pab tau koj na. Qhov thawj qhov yog qhov chaw pab nim no dawb uas lawv pab 24 hnub toj, 24 xuab moos na, 24 xuab moos toj xya hnub na, uas lawv pab yog hais tias koj muaj nim no uas kev nyuaj siab ntxhov plawv uas yog tshwm sim los ntawm tus kab mob coronavirus no xwb na. Koj mus tau qhov chaw nim no muab kev pab no, lawv lub nim no uas lawv lub npe uas nim no lub tuam txhab pab ntawd ces lawv hu tias Coronavirus Mental Health Being, ces txhais tias qhov chaw pab cuam rau yus txoj kev muaj nim no nyuaj siab ntxhov plawv. Lawv lub xov tooj yog 1800 512 348, 1800 512 348. Los yog koj mus saib nyob hauv lawv lub website ces lawv koj mus rhuav nyob hauv lawv lo lus hais tias coronavirus.beyondblue.org.au. Txoj kev pab no tsim los txhawb pab rau tsoom neeg tsoom pej xeem sawv daws uas tau ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv vim tshwm sim los ntawm tus kab mob coronavirus no xwb. Lwm yam uas nim no kev pab, xws li ces cov chaw pab uas kev nyuaj siab uas siv daim nim no daim ntawv kuj mob Medicare. Tsoom fwv Australia yuav nim no pub siv tau daim Medicare ni na, Medicare uas ntawv kuj mob no na, li 10 zaug na, ntawm koj mus ntsib koj cov kws kho mob nim no kws nyuaj siab uas lawv cov hu psychologist los yog cov lawv cov neeg uas saib xyuas txog koj mus sab laj ntawd lawv pub koj mus ntsib li 10 zaug, tau koj mus tham qhia koj txoj kev nyuaj siab rau lawv ces lawv mam li nim no uas yuav nim no muab pab nrhiav kev daws los yog tias pab tawm tswv yim rau koj. Ces qhov no koj yuav tsum tau xub mus ntsib ntawm koj tus doctor na, koj tus GP ua ntej tso es lawv mam li xa koj mus ntawd. Txoj kev pab cuam tom ntej no yog kev pab saum huab cua thiab xov tooj. Yog tias koj ho xav tias ub nws txaj muag heev ntawm yuav mus tham yus txoj kev nyuaj siab, yus txoj kev nim no uas txhawj xeeb rau lwm tus no los koj hu xov tooj mus tham hauv online lawv kuj tau thiab. Hauv txoj kev tham hauv online no ces lawv nim no uas koj yuav tsum hu mus rau lawv lub tuam txhab lawv hu tias Head to Health, ib tias mob saum lub taub hau ces thiaj ua rau kom yus ntsib txoj kev noj tsis qab nyob tsis zoo, lawv txhais li ntawd. Ces lub Head to Health no mas nws lub xov tooj ces yog nim no uas nws lub xov tooj koj hu mus rau lawv ces lawv yeej ua xov tooj yog tias koj tsum xub hu lawv hais na, lawv tsum xub, koj tsum xub hu 131 450 no rau ntawd mus rau qhov chaw txhais lus. Ces qhov txhais lus ntawd mam li hais, koj hais rau lawv tias kuv xav hu mus ntsib lub nim no uas txoj kev pab uas lawv tias Head to Health na, taub hau na, Head to Health. Es lawv mam li txuas xov tooj rau koj. Ces lub nim no uas chaw pab no ces lawv pab 24 xuab moos toj xya hnub. Ces los mus rau cov kev pab rau cov neeg uas ua hauj lwm uas saib mob ntawd los lawv kuj muaj kev pab tib si thiab. Txhua yam txhua tsav cov kev pab no ces koj hu mus rau lawv lub tuam txhab lawv hu tias Beyond Blue no. Beyond Blue no ces yog ib lub chaw pab ntawm thiab tias nim no uas lawv pab support rau cov neeg uas ntsib txoj kev nim no uas nyuaj siab ntxhov plawv xwb. Uas koj yuav mus xyuas hauv nim no uas website lawv kuj tau, lawv hu coronavirus.beyondblue.org.au. Xov tooj yog 1800 512 348, 1800 512 348. Es nco ntsoov yog tias koj tsis txawj lus Amelikas no ces koj thov tau kom nim no lawv muab neeg teem neeg txhais lus tuaj rau koj thiab, los yog koj hu mus rau nram qhov chaw uas lawv pab txhais lus pub dawb rau koj ces yog 131 450, 131450. No yog xov xwm pab cuam txog txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Nyob zoo, kuv yog Phem Niam Vam Mab.